Õnnitlen kõiki tänase show puhul. Vilpekesine muusika ja tõeliselt andekad inimesed, et palju õnne tänase show puhul. Hurra! Tervitada me tahame kõiki muusikuhulisi, kes osalevad siin Blokki peol, kas siin on laval või siis publikus on mõlemal pool. Et me tervitame kõiki 12. klassi õpilasi, kes kahe kuu pärast loodetavasti saavad oma koolidest valutult välja. Lisaks tänasele on siis seal Lenna, Pea, Roo.